السلام علیکم بیننده های عزیزی شبکه شهنان. امروز جامعه شهنان در باغچه بچگانه رقم 12 ناحیه سمرقند حاضر هستیم برای تبریک کردن زویدوشین این باغچه بچگانه، این دبستان، این خردکانی که در اینجا آرام میگیرن، استراحت میگیرن، برای تبریک کردن آماده هستیم. حاضر باشد اسلام و دلدارایتی را از نام تمام کلکتیو، از نام این عائله که در این کارخانه کار میکنن، یک عائله شده، از نام کلکتیوشان تبریک میکنیم و آن لحظه های خرسندی را همراه شما با هم میبینیم. تیار باشید، اگر ما آغاز کردیم رفتیم. السلام علیکم مهمانان عزیز، خادمان باغچه بچگانه، استادان عزیز، آموزگاران. امروز من دویمش است که در دبستان در اخر باغچه های بچگانه در دیتسر مهمان شد تبریک هستیم. چخیلی که این خیلی جایها با بیاییم اگر آدم از غم و اندوه از همه چیز دور می شود، چرا که اینجا فقط بچه های خردگان ما تحصیل می گیرن، در آنجا غم و اندوه، در آنجا فقط نیکی است، خرسندی است. البته امروز من میگم که باعث سرجمی ما، جمع شدن ما در این کارخانه، یکی از آن خادمه های بهترین این کارخانه اسلام و دلدارایتی بختیارانه جشن زادروز داشتن. یک تا برایشان خرسکی بلند میزنیم. خواهر عزیز زادروز مبارک باشد. روزی مولود را امروزه روزی تولد را مبارکباد میگیم. از نام تمام کلکتیو با راهبری گلشن شما تبریک میکنیم. گفتم که یک جانکویر کسب خودشان با دوست می‌داشتگی انسان بچه های اهم نزد می‌بینن، از همه پیش نزد می‌بینن. چخیلی که کارشان از صمیم قلب اجرا می‌کرده که خادمه ما برای ما همچه خواهر ما، یک روزی گندم ما شد، یک روزی نغز ما شد، نستلیدی ما به نیاکته کار می‌کرده انسان نزد می‌بینیم شانه. خدا کند که فقط ساق سلامت گردن. همین خاندانشان چخیلی دستی ما کلان از آن هم کلان شود و فرزندشان زیاد شود و باغچه بچگانه شود خاندانشان. از ما از تمام کلکتیو تبریک گفتم یعنی بر بار از بگم که تو برگن کنیز بلند چند قلبانızdan şükürler کنیز بلند تبریکlayımız. En yaxşı niyetlerden, en ezgi umidlerini sizge tilab qolamiz. Albatta امروز از نام تمام خادمان، از نام کلکتیو باغچه بچگانه شما تبریک میکنم. گفتم که برای ما خواهر میخواهیم که فقط روزی خرسندیشان و اشک خرسندی از چشمانشان برآید. ما میخواهیم که هیچ وقت پاچشون با خور نکرد و سری ما هم خیلی سایبان شده کردن. مرتبهشون از این هم زیاده شود، دیرکتور شدن، از آن هم زیاده باشد نصیب کند و ما یونشان به ایستیم. برایشان رسانید که دو دیده غمگسار دارد خواهر، بوی وطن و دیار دارد خواهر. چشمش پری آب است به دیداری گسل، صبح است که صد بهار دارد خواهر. چو سعدی پیر گردی کم نبینی، چو حافظ شاد باشی غم نبینی، چو سینا در دل و در دیده باشی، چو جامی عاقل و فرخنده باشی. این کسبه همه شرط و شرایط هست. فقط انمی سری مانبه سایبان شده گردم، مانبه را اون اشتهای نشان تیم. انمی کارخانه ما از این هم زیاد شود و فقط روزی خرسندیشون ما تبریک کردن نصیب کند. خودشان انمی مابنی جامعه ما با یک گلی ثبتی خاندانی ما، گلی ثبتی انمی کارخانه ما. برایشان ما کافته یک گلدستی زیبایی تیار کردیم. مهمانان یک خرسک میزنیم، گلدسته میسپاریم بر همه. البته دلدارایتی یا من شما نزدیکتر می‌شیم که شرکت تبریک می‌کنیم اندامی کلکتیو. مرحبا. Assalomu alaykum aziz hurmatli mehmonlar. Xush kelibsizlar deyman. Islomova Dildora Baxtiyorovna sizni tabriklayman. Ilohim sog' salomat bo'lib farzandlaringizni boshiga, xo'jayiningizni boshiga, oilalaringizni boshiga ilohim sog' salomat bo'lib hamma vaqt xursand, xush vaqt yuring deymiz. Ilohim martabangiz bundan ham ulug' bo'lsin. Allohim sizni hamma vaqt yo'llaqasin. Yuzga kiring. Rahman, teşekkür ederiz. Albatta, turfa ha mübarek bاشد. روزی خرسندی را مبارکباد میگیم. مبارک باشد. من در نزدتان مادرجان عزیزتان
حاضر هستند. خلاجان امروز bayram را مبارکباد میگیم. البته همش تربیت شما که اینا ببینید این خیلی جایی کلام هم استاد هم من خودم انتخاب کرده کلید کرده انسان ولی خیلی کارخانه و یک لوازم کلام کار میکرده انسان همیشه پیشش به شما ایستادید. البته تربیت نیکی شما با یک دعا بکنیم کلینی عزیزتان مرحمت. Assalomu alaykum. Barcha shirkatlarga salom. Men hozir quvonch bilan shirkatga kirib keldim. Men hech kutmagan edim. Mening kelinim shunaqa izzat hurmatga sazovor kishi kulib yetishibdi. Men juda xursand. Shu kollektiv bilan men ham ishlaganman. Avval mana shu kollektivning psixologik muhiti yaxshi bu yerda. Chinakam insonlar ishlaydilar. Ular qo'llab-quvvatlab, yoshgina bo'lsa ham, tajribasi kamroq bo'lsa ham, shu kelinimni qo'llab-quvvatlab, yelkasidan bir qanot bo'lib, shu kishini shu martabaga yetganlariga yordam berganlaringiz uchun sizlarga katta rahmat. Sizlar qo'llab-quvvatlamasalaring rahbar o'smaydi. Rahbar bo'lish bu katta javobgarlik, yo'lboshchi, bir katta kollektiv, bitta katta o'ylarni dardiga, g'amiga sherik bo'lish degan gap. Men sizlardan juda xursand bo'ldim. Kelinim, sizga ham rahmat. Ozgina vaqt ichida shuncha obro' izzatga sazovor bo'ldingiz. Kollektiv hamma rahbarni ham hurmat qilmaydi. Men bu soatda 40 yil ishlaganman. Bu nima? Jonkuyarlik, shuncha tashvish, bu degan sizni ular yaxshi ko'rar ekan. Uzoq umr ko'ring. Bolalarıngizni huzuringizni ko'ring. Men sizni ko'rib quvonib, men shu tumanni ichida ketayib yuray. Mening kelinim shunaqa yaxshi inson, yaxshi rahbar, oddiy, g'amxo'r deb siz bilan sizni nomingiz bilan quvonib yuray. Kollektiv sizlarga katta rahmat. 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 Albatta xolajon Rahbar kelin ustida albatta siz general qaynona bo'lib yurish nasib aylasin. Bugungi bayramda yana bir bora siz uchun, oilangiz uchun muborakbod deymiz. Endi esa Dildor opa mana yoningizda yana bitta singlingiz bor ekanlar. Ular ham qutlaydilar sizni. Chiroyli she'r bilan tabriklamoqchilar. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum hammalaringizga. Bunaqangi e'tibor, hurmat, izzat uchun hammalaringizga kattakon rahmat. Opajon tabriklayman. Ilohim sog' salomat har doim shunaqa izzat hurmatda markazda yurish senga nasib etsin. Farzandlaringni, oila a'zolaringni baxtiga har doim sog' salomat yur. Pochcham bilan birgalikda qo'sha qaringlar. Yana bir bor rahmat, tabriklayman. Rahmat, tashakkur. Endi ana shunaqangi chiroyli tabrikni tashkillashtirgan tashkilotchimiz, albatta Gulshan opa ham yonida turibdilar. Va chiroyli so'zlar bor, oldingizda o'tib chiroyli qilib tabriklar berdilar. Marhamat. Assalomu alaykum hammaton va این کار هممون تشکیل کردیم از روی همین کس. اولش زبایدلر و رحمت کلان همین کس منبع رهبر که مندگشون و شوکه این کس وقتی رفتگشون ما این کس خفه شدیم دیدیم که با کیم که اومده منبع رحمت روش گفته شما وعدت کردیم در فعلی همین کس منم خونده تمام کردگی رحمت همین کس و خودی مادرم کنیم اسلام رو برم وقتی صفحه اولیتون که همه وقت خوش خورسند مادر مورد همه وقتی که گشته رحمت شما زن صد داده بریم Marhamat. Assalomu alaykum. Hammaton mehmonon, xush omadedon. Hurmatli domodaton, avvalambor rahmat, salom va baxtiyorimni dora. Hammatonga xush omadedon. Ilohim sad sola shari huzuri bachotona bilan vaqtimon va ay maqsadetun aynam ziyod shava. Самое главное sog' salomatik. Sog' salomat bo'lishib hamma shu. Xudo xayr. Qo'sha pir davlati piritiya. Huzuri bachotona bilan qo'sha pir sog' bo'lishib. Rahmat. Assalomu alaykum.
tashkilotchi hammaga rahmat kalon. E'tiboratimni, hurmatimni, xursand qildim. O'qish ayni vaqtda chunki 30 ga ishtirok etishni bezovta qildim. Baribir majbur qildim, rahmat. Xursand qildim. Men shunam sog' salomat bo'ldim. Yordamim rahmat. Shuma hastaydom mo'lamni qashdi. Qo'limni peshmini haqiqiy. Rahmati kalon bo'ldi. Rahmat. Rahmat. Akron onamiz Shirinni یک جیب می‌پره. اگر ندارید شما نفر برای یک جیب بید. کامجون شما نزدیک تکست جمع شما. الان اگر بید شما میان شما. Marhamat, Shirinni ham me'muring tortdan birgalikda kesamiz. Marhamat. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Muborak bo'lsin. Marhamat. Happy birthday to you. Happy birthday. Qizlarjon hamda ma'lumki, bu bog'chamiz bir xaroba bog'cha edi. Ta'mirga muhtoj, kapital ta'mirga muhtoj bir xaroba bog'cha edi. Qamrovi juda ham past. Bizlar qabul qilib olganda bolalarga bitta o'tirishga stol yo'q edi. Kravatchalar yetarli emas edi. Qattiq yumshoq jihozlar umuman eskirib ketgan edi. Shu kishi yosh bo'lsa ham kuchi g'ayrati bilan, shijoati bilan shu bog'chani bir obod bog'chaga aylantirib berishdi. Rahmat bu kishiga. Ana shunaqa kuch g'ayrat sizdan hech qachon qolmasin. Faqat shunaqa kuch g'ayrat bilan ishlang, jamoat uchun faqat yaxshilik qiling. Hech kimdan qaytmasa, Allohdan qaytasiz. Allohdan qaytamiz. Endi esa bir
isbotu bilan beshadi o'yin ko'likiga raqsga tushishga taklif etamiz. Marhamat, barcha mehmonlar surati ishq tayyor kardek ma shirin ro az davrobai رو میبرونیم. من همین صحنه زیبا با یک جامعه رقص فرصت میکنیم. زاد روز مبارک. مرحبا. Milan
مرا بیننده های عزیز و مشاهدین عزیز ما امروز ما در باغچه بچگانه 12 ناحیه سمرقند اسلام و دلدارایتی را در جشن زادروزشان از آن تمام کلکتیو تبریک کردیم و آن لحظه های خرسندی را نیز همراه شما با هم دیدیم. در این خیلی کیفیت اعلی بخش کننده جامعه شهنان در روزهای خرسندی شما در خدمت هستیم و آن لحظه های خرسندی را طریق آینه نیروگین همراه شمایان با هم میبینیم. با ما باشید و خود را احتیاط کنید. روزی جشنی زاد روز شما در زندگی خوب و خوشترین روز شما دوستان شما جمع شده در پهلویتان شادن از آن که روز فیروز شما دوستان شما جمع شده در پهلویتان شادند از آن که روز فیروز شما شادند از آن که روز فیروز شما زاد روز برایتان مبارک مبارک شادی همه جهان مبارک مبارک عالم همه در نظر چه زیباست چه زیباست این روزی نگویتان مبارک مبارک دل شادیم از غم همه آزادیم مایان همه دل شادیم از غم همه آزادیم تبریک شما گوییم از بزم و طرب شادیم تبریک شما گوییم از بزم و طرب شادیم روز برایتان مبارک مبارک شادی همه جهان مبارک مبارک عالم همه در نظر چه زیباست چه زیباست این روز نگویتان مبارک مبارک اهلی هنر خواهیم خوشبختی زمان باشه ما اهلی هنر خواهیم خوشبختی زمان باشه در زندگی شیرین زیبا و جوان باشه در زندگی شیرین زیبا و جوان باشه امروز که روزی جشنی زاد روز شما در زندگی خوب و خوشترین روز شما دوستان شما جمع شده در پهلویتان شادن از آن که روزی فیروز شما دوستان شما جمع شده در پهلویتان شادند از آن که روزی فیروز شما شادند از آن که روزی فیروز شما زاد روز برایتان مبارک مبارک شادی همه جهان مبارک مبارک عالم همه در نظر چه زیباست چه زیباست این روزی نگویتان مبارک مبارک